Tiprasa Rokno bahasa security rizakha aboni yagologo kobrok senyani phasingor script abo security rizagya kotabogbo 50 বছর kaitongkha norokni nahar mungla bomahai bo script no sanai tini soba tinini chobangkha roman script no tui tangingke je जों exam rogo sui comfortable जों abo main ranangu dak suddenly mobile sinai ni sakito nya hai diba tangingke जों chini kok simo moto buni kokya जों chini kok no जों sinani bagi जों sani tongo dangke borke ranani tamo problem ngja joto student ni bagi no mo simple je जों roman script by sirkangke joto ni bagi chara chini bagi simia or je tini satung manjagina hage rally khai borok khorang chirkhu tone bongni bagi simia future je final student o bongni bagi bo hingangke o roman script no rena bagere borok tam tukjak जोंबाय मालाय किसा मालाय कक सानले tam tukjak fata hasteni borok cycle airport jora thangene khum yafrinai risai yafrine welcome khaimanu oro phai mkhang kisa nukjak finale tam problem jak जों tam fata hasteni borok da o jagani busabai malai nani asuk problem kangke so abono sanamu chungu जोंनो दिनी borok roman script by rekangke belai keno chanai tai bahike sanai tai bahike bujoknai kaisa educated borok no kok thaisa question singa bo budi thango asuk oro kabuinai rally khainai bojoro bo bujuk yakhe bono educated borok dakhnai na uneducated borok dakhnai nok jotono wansuk lukurok kaisa porlekha kri borok pheno baka bising gyan tong hake bo kaisa borok cost no budi manu bo asuk porlekha ganang educated borok tutui oro lukuni cost no kisapen buji maya ke bahai borok ni tokhana ge roman script ni kok gage hainu जों abono nayo je chini bagi simple je chini bagai exam rogo ribo जों simple display khai जों simple ngai tangenge specially bangla bai जोंनो exam rogo sirikangke belai no difficult ngo spelling sinani english ngai ani nini jotuni bagai kaham hani bagi ang sanamu chungu roman script bai no na khaite kai dati no chini mo successful unthung tabo BJP hapangni bukha phasing kai desini Bharat sini rashtra sini pradhan mantri sini governor sini aboni bagai Bharat ni script bai no kok brok no sunyani gangkai brok gosu tiaba roman script bai bideshi ni script bai sunyani thangta no gangkai government rok tabo Gosiya ngai tong oro nini reaction bomahai government rok ram tangi muchunya apoto bongni bukha wasu tongna tangenge aro gachi sangmu chungu bisa nasli mung tongna abage gachi politics tongna o jagawo tangenge han asuk borok mono kuno asuk bodol boya gachi just chini mani kogno chung roman script by sap thanisi so o jaga bongni gachi politics tongo joro thuni tongna tangenge bui alka jani borok sanggange datino rido nge chini borok sanggange tangi ri maya bui patras ni borok phaigange thangene gachi bikka sangkeno borok he rido nge chini borok no ke o chung gachi simple sarmano sino se rena tukjago ngake bongni mobo gachi sure political tongo gachi politics tongo borok sure bongni bokhro go wansugo chini borok ni gachi siar rokni nai aba hai rokni wansu na borok engkai tabo asu bosor eto year 50 bosor hayeng thangka roman script sanglai phaimani brok ga de nagorik no se rinani bagi gosi tong ga de nagorik ga sakunai roman script bai tabo nini firok mungtamo ani firok mungka ke roman script bai no belakeno chanai देवनागरी आबो तो जों जस्ट गासे टैलेंट अब है दिबा देवनागरी बै तामो और नायना दि भारतीय रिजर्व बैंक नि सिजा बांग्ला बाय बगरबा अंतस्त्र तो दिदिकार तामो स्पेशली जारा इंग्लिश बैकग्राउंड बंग नि बागिं के मो बेलेन डिफिकल्ट गासे सिनानि इंगे इंग्लिश बाय रेखा के नादि RESCRB रिजर्व BAN के बैंक ऑफ इंडिया सिंपल लंगो इंगा के नादि बांग्ला चिन बागे बिसे डिफिकल्ट उनो hani bagi English bai rekangke jotto ne bagi simple devanagari mo kuno problem kare जों sanani जों saimano kuno problem kare habeno जों je language bai je जों script bai जों exam rogo sinani जों simple engjak abo bai जोंनो rena nango hani bagi angasu sanamu chungo ang kuno kebro morobo nasile bono nasilia habeno chini language no जों je simple bai जों express khaimanai
abo bani chung sirithung asung sanamu chunga tabo TSF ni bukhago Roman script sano TISF ni bukhago sano political rok bahai sano hangkai tinango o movement ni bukhakte ki Roman script mani jamano bahai ni wansok mu ani wansuk mu hangke natak sasuk geramung dotong ko gom haikya sana nangnai aburo okay ani wansuk mu hangke jeng jotono same kong sanmu thangsang nango tini oro busuk borok kom mo kaisa misrum war masuk dunia so kaisa language no tui chung table choba khoto khane nangnai or simi hake block hake engya joto jaga no khane nangnai tang inga ke mo hake kaisa chigoncha chung lama block khai chung protest khake block just kaisa mani khoto kaisa matongna na di bongni borok asuk kom mo just bongno kaisa beautiful ken hami thanai nogo thake pogi thanai abai wansugu hani begi ang sanamu chungur Roman script no eba chini language no chung table khoto choba khane nangnai or simia chung joto jaga khane nangu nok nugi man ukul gas borok kom mo bong ni moklo kunu phanoya agre borok chung sak nanya na baksa ba nango baksa nanya mai khak jagi tongbayu hani bagi nang sanamu chungo as simia joto jaga no chung mohai khane nangu choba khane nangu protest khane nangu hinga ke same sanamu chungu adini taisa gota no tui adino bo chung mohai ke no kok salai ka chini mani kok no so gobangma student ok phaikya student of faika para hasal sini faika borok bo protest khelga jesing mangsa srai ro happen a dino bo belakeno gasa mukti klaijana godna godi thanga jing just barricade subakya abuni aglo borok tisarka to tisarka kok krei bongni rules borok khai tongo abo bade bo borok tear gas rekha tear gas je gas srai ro chia a gas tamo suddenly tear gas or kobangma srai ro tongo bak borok saimia ngake suddenly a tear gas bongni or klai khangke bongni mokol yoknai bukha yoknai bat borok kebo saimi a gas ni somonde hani begang baksa ba kiri jagene lengi thangka lengin manu kaisa borno washington hospital injection da jagya borno injection ka bo kiri jagin manu orobo kobangma borok tong bor a gas ni about saimia bongno tear gas da lengka khopakha a tarpor lati gas rekha gagena di oro jotono chini bufani soman mang basajak hingake bongni bo busa buti tong baki yakti sarak bagi yakti sar noksa wangsu nadi oro jotun chis okra oro je tongnai bolok jotuno pora lekha garang manu pora lekha garang tidi thake yakti sau gasu sanmu chungu choba asu chimi khake ingya tebu chung kotor joto jaga no khane nangnai hambai belakeno